يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد. سبحانه. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ɲaaka fo sin albarkantey, ɲaaka fo sin suubanantey, kaŋ day ye ga care kubay addiina nasiha, iri wane yaamaro kaŋ iri go ga te care se, ɲaaka fo sinay jirbey kulu. Hunkuna iri go goray 500. Goray 500, iri go ga ceeyanto ga koy, ceeyante ga koy iri wane ɲaaka fo sinay din ga, kaŋ yaŋ goono ga rukiya te. Wallahi, iri si konna boro kulu, mate kaŋ kaayaŋ maata koyey, i di sanda iri naŋ ga konna ngey, wallahi iri si konn'ey. I se no iri go. Iri hun kaayaŋ maata koyey ga, iri ka mallaka koyey ga, mallaka koyey, wallahi iri si konna boro kulu war ra. Bala war se no iri go. Hala war ga bay haŋ kaŋ ga iri go ga araŋ ce ga koy, daŋ boro si mallaka te ga margandi nda kurɲe. Iri hun i ga, iri ka zankey ga, kaŋ yaŋ go ga fattandi ize way waaney, ga koy g'i ŋwaayandi ŋwaari ŋwaaro banda, i ma kani daŋ i se i wane juyey ra, i ma fatta ga kond'ey oteeley ra ga zinte d'ey. Afooyaŋ go no ngey wo si ba kaniyo daŋ. Ngey wo yaadin day no i ga koociya boŋo hasar nd'a, wayborayzo boŋo hasar nd'a. I m'a ŋaayandi hala a ma kungu, i m'a sambu i ma koy zinda. Suba a ma ci cale fo se, ngey mo ma te yaadin. Iri hun borey din ga, iri ka borey kaŋ yaŋ go ga pharmacie islamique, kaŋ yaŋ go ga neere, neera banda, i ma ye ga wayborey kaŋ ga ka ga day i ga ye g'i zalay. Iri hun borey din ga, iri ka hunkuna jirbey bi fo nda bi kulu iri go rukiya koyey ga. Iri ɲaaka fo sinay, iri ma bakar care se. Iri goray 500-nta, manti iri ba i no iri ma ye ga ka rukiya borey ga. Wallahi, wallahi, billahi, tallahi. Iri ɲaaka fo sin fo hunkuna n'ay ce. Irkoy ma albarka daŋ a ga. Irkoy ma konda nda jina. Irkoy ma albarka daŋ mo wando mo ga. Da wayborey kulu kaŋ woyne dumi go g'i bangandi. Ka kaŋ ga konda nga wande rukiya koyey do. Rukiya koyey ma ma, manti kwaara fo ra bo, Illum kwaaro ra. Araŋ ma ma Irkoy se, wa bakar al'umma borey se. War si kala diyaw wane nango ra no araŋ go. A ne kaŋ ka a konda nga wande, wallahi, bi no nga wande go ga, a go ga vocaley wo hangan. Darsi 400-nta no a go ga hangan. A ne, wallahi, alfaga ga cimi wo kaŋ alfaga ci wo. Zama bora kaŋ na rukiya te nga se, kaŋ a na kabe daŋ nga boŋo ra. Rukiya ma a me kaŋ a go ga te, kabo go nga boŋo ra, kabo ga ka nga fafey do. Man rukiya, man fafa ɲaaka fo sinay. Rukiya shar'iyya, wo kaŋ se hunkuna tibbayze fo a n'ay wow no-ya. A ne ay se, war no na wayborey gaaray ga ka iri ga, war ne wayborey ma ye rukiya koy do. To, yaadin ga ba rukiya koy zinday, tibbayze no ni ci ay se hunkuna. Ay bino mana tunu. A ne ba rukiya koyey na wayborey zina, iri day no no i no fondo zama iri no i ma koy do. Rukiya shar'iyya, Annabi na rukiya te wala a mana te? Annabi rukiya te, ɲaaka fo sinay. Rukiya borey kaŋ go ga a te, zama boro fooyaŋ go no, tira fo, tira hinka, hinza day no bora ga caw, a ma nga boŋ koy nga wane hu ize ceeci, a ma ka goro a ma ne nga go ga rukiya te. Wayboro buuna nda boro buuna mo ga sambu day ga do i boŋ no. I ga koy day may no boro, i si a bay. A gonda amaana, i si a bay. A gonda alkawli, i si a bay. A ga goy da Irkoy wane sanno, i si a bay. Za waybora ka, wallahi, wayboro yaŋ estomac no i ga, wallahi. Wallahi, seytaani si wayboro boobo bande. Estomac no i ga. A ga dira ni gaahamo ra no, mate kaŋ cine, ce fo a ma ye ni boŋo ra boŋ sari, ce fo a ma ye ni jindo ra, ni jindo si ga ba bare, ce fo a ma ye ni banda daaro ra, ni si ga ba koppi sambu. He, koppi sambu ga ne ma ɲunay yaŋ, kala day da ni goro te boŋ ga ɲunay. Ce fo ni ga gundu doori, ce fo ni gaahamo ga koroŋ zaw, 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 ce fo ni gundu kuubi, ce fo ni ce taamey ga dooru, ce fo ni kangey no a ga di. Wallahi, estomac no. Amma wayne wo kaŋ ay ci araŋ se, afo kulu kaŋ na koy ci Rukiya ize koy se, kala a ma ne wallahi seytaani no. A ga taari. I jina day, Rukiya, annabi na Rukiya te. Amma sohõ Rukiya koyey, araŋ ma hangan. Butaliize, butaliizey din kaŋ go araŋ se, kaŋ araŋ go ga di ga neerandi. Araŋ ma hay fo daŋ, araŋ ma ne, wayne wo 15 mille no. Wayne a ga tuusu nga gaahamo ga. Wayne wo 15 mille no. Wayne a ga dullandi. Wayne wo 15 mille no. Wayne wo a ga a daŋ hari ra a ga haŋ. Wayne wo 15 mille no. A ga a daŋ suwa kaŋ ra a ga ɲunay, a ma daŋ nga ga. Wayne wo 20 mille no. A cindi afo kaŋ iri ga koy ka nangu fo. Subhanallahi. Araŋ ye ga yere tibbayzey nongoray ra koyne. I na wayborey gaaray ga ka tibbayzey do, zama tibbayzey cafattaray goy no i go ga te. Sohõ war mo go ga ye ka Rukiya, borey mo go ga ye ka cafattaray zeena ga koyne. Mana Rukiya, mana dullandiyaŋ. Mana Rukiya, i ma ka ga bora gaahamo canse, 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 i ma ne seytaani kulu no i go ga ka a ra, wallahi. Wayboro fo ci ay se kaŋ nga gaahamo kulu i ga canse, canse no. I ne way seytaani kuru. Seytaani gonda kuru adamayze ra, da manti taari ɲa ga fo sinay. Wa tuubi ga ye Irkoy subhanahu wa taala ga, Irkoy ma hin da hala kulu kanda. Wallahi, war go ga fondiyaŋ, wallahi, Rukiya izey da boro ma hay kaŋ i go ga te, wallahi, boro ga ne taari no. Ma 30000 ta bora ga, ni ga bay kaŋ ni si waani hay kulu Rukiya ra. Ma di, ma di, ma di, da te hande fo, ni ma pass, koy filaana do. I ga no care se no bo. Mate kaŋ day tibbayze ga ne koy alfa kabu wo koyo do, koy filaana do, koy alfa filaana do. To, yaadin no ngey mo go ga te korbando wo. War ma hamburu Irkoy. Wallahi, war ma hamburu Irkoy. Wallahi, iri mana ne araŋ kulu no go a te fa. Amma araŋ baayaŋo kulu taari boŋ no war go, wallahi. Wallahi, war si cimo boŋ. War baayaŋo Rukiya izey kulu zalay yaŋ se no jaley go ga te. Jarey mo nooru waani ŋwaayaŋ. Nga no i daŋ Rukiya ra. Nooru waani, zama i di kaŋ da boro huru a ra, sa'a din da ni ga te nooru. Sa'a din da hunday ma te, mootey ma te, haya kulu ma te. Wallahi, Irkoy ga araŋ hã d'a suba alciyooma. Wayboro fo kaŋ sinda baani, curu-curu doori no a ga. Da waybora ka, waybora ga, da a na curu-curo kar ga zeeri, a ga ba jalli. A ka Annabi sallallahu alayhi wa sallam do, a ne Annabi se, ay ga ba ni ma ŋwaaray ay se. Ni kaŋ go Rukiya te, ma ma, Rukiya ga halal fa. Manti a no ga harram, iri si ga harramandi, amma haya kaŋ araŋ go ga daŋ a ra, nga no ga harram. Haya kaŋ war go ga daŋ a ra no ga harram. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ne a se, da ni suuru, hay kulu si ni se kala aljanna. A ne Annabi se, to, a ma ŋwaaray nga se, da a tunu, da seytaano tunu nga boŋ, a ma si nga jallandi. Annabi ŋwaaray a se, a na jallandi. Yalla Annabi ne a ma koy dugu te? Yalla Annabi na dugu no a se, Annabi si dugu bay no? Dugu si no za Annabi waati no? Tuuri si no za Annabi waati no? Yalla Annabi na tuuri no a se, ne a ma koy dullandi? Araŋ ga bora no tuusuyaŋ hari. Araŋ ga bora canse. Araŋ ga boro jarey kar. Wayboro fo manti ne da no, man naŋ kala war ba ga wi. War Rukiya ize ne kwaaro ra, kala war ba ga wi. Ka sabe ga kar. May ga ne mana Rukiya mana yo? Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah, kaŋ ga Rukiya te, yalla na, a si ba kay bora boŋ. Taama calla no a ga no, seytaano ga zuru dira bora boŋ. Araŋ kaŋ si hamburu Irkoy, war kaŋ go ga di ga wayboro waaney gaway, ga di ga kambe daŋ wayboro waani ra, ga di ga wayboro waani fufuti, ga di ga waybora mooru, war no ga ne war ga seytaani ka bora boŋ. War bumbo seytaani yaŋ no war jara baayaŋ kulu. War Rukiya izey, war baayaŋey kulu manti seytaan, war manti kaŋ war bumbo seytaani yaŋ no. Zama boro kaŋ manti seytaan, ni ga Rukiya te, may ga ni za waybora langa lambiyaŋ? Naŋ armo ma di, wala kurɲo ma di, ni wo cawo tun wana. Caw a se. Cawo no tun wana. Ma caw a se. Mate no ga te wayboro ma tun ka ni do ni hinne nga hinne, ni ma daŋ huura ga ne ni go ga Rukiya te a se? Ba ni go boro gaari borey. Wa te lakkal fa, araŋ ma bay kaŋ war go ga te. Sanno ba gumo, waati kulu i ma ne, alfaga, ni go ga sara wayborey boŋ ka a ma ta, ni si ga di Rukiya koy no. Wallahi, boro kulu kaŋ wana ka, Iri ga wane salaŋ. Amma wallahi manti iri battaray no, iri sinda boro kulu wane. Iri si ba kala al'umma kulu ma hanse. Amma alhaalo kaŋ war go ga te wo, a naŋ go ga ize futey kulu no fondo i go ga huru Rukiya ra. Ize futu boobo kaŋ zina teeriyaŋ no. Hunkuna kaŋ i bay Rukiya wayborey ngey ga koonu nd'ey, a go boro se hu ra. Wallahi i kulu no huru Rukiya ra. I buuna kulu, bandi bandi yaamey, i kulu no huru Rukiya ra. I ga bora zalay. Hari kaŋ sinda mo nda ma koonu, ɲa fo sinay. Iri borey, man no iri go ga koy? Wallahi iri ma bay kaŋ hayo wo a sinda naŋ. Saytaana kaŋ i ne war ma gaaray ka bora boŋ, saytaana no war go ga ye ga no fondo koyne. Irkoy subhanahu wa ta'ala ga ne Alkur'aana ra: Ya ayyuhallazina amanu, hay araŋ borey kaŋ cimandi, la tattabi'u khutuwati shaytan, saytaana fondey war ma si gana, saytaana yaamarey war ma si goy, saytaana fondiyaŋ no goy ga kaŋ war go ga te wo. Irkoy ne, wa man yattabi khutuwati shaytan, boro kulu kaŋ na saytaana fonda gana, fa innahu, saytaana din, ya'muru bil fahsha'i, nga no ga araŋ yaamar da faasitaray kaŋ ti zina. Saytaana no ga ne ni se wayboro, wallahi a kungu nda ni wande. Guna mate kaŋ boŋ hamno ga boori nd'a, guna mate kaŋ gaahamo ga timma nd'a, zama ni wande si boori. Ni si ga ni wande ŋwaani, mate a te ga boori? Boro si ga ni wande ŋwaani, mate no a ga te ga boori? Wayboro kaŋ ni di boori kulu, wo kulu ɲo ni ŋwaani no me. To, Irkoy se wo boŋ ka wande waaney ga. Da araŋ g'i safar Rukiya, mate din si hini, ma ne wallahi si hini, sabu ay koy nangu fo. Amma manti ni ka ga Irkoy ne, innahu, saytaana wo, ya'muru bil fahsha'i, nga no ga araŋ yaamar da faasitaray, wal munkar, da konnaray. Irkoy ne, wa lawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, da manti Irkoy suujo nda gomno kaŋ go araŋ ga, ma zakka minkum, araŋ ra boro kulu no si hanan. Min ahadin, boro fo kulu, abadan. Walakinna Allaha, Irkoy, yuzakki, nga no ga hanandi, man yasha'u, boro kaŋ a ba, wallahu, Irkoy, sami'un, maako no araŋ sanney, alimun, bayko no goy kaŋ araŋ go ga te. Ma si koy miila waybora kaŋ go ni se huwo ra, ni go ga hasaraw sanni salaŋ a ra. Subhanallah. Wallahi, boro fooyaŋ da ni maa i sanno, haya ga boro yeerandi, ɲa fo sinay. Rukiya ize koy fooyaŋ da boro maa i sanney, haya kaŋ i go ga te, wallahi, haya ga boro haawandi. Man Rukiya mana dugu? Man Rukiya mana dugu? Subhanallah. Man dugu, man Rukiya? Hey, war ma hamburu Irkoy. Wallahi, Rukiya manti kala cawyaŋ no. Aayey go no Kur'aana ra kaŋ i ne ma caw. Tirey go no kaŋ kande Rukiya. Ni ga ba, boro kaŋ ga ba kitaabu Rukiya, bora ma koy ga day. Ma caw, cawo no i ne. Cawo mo si hin ga te kala da ni ga hamburu Irkoy. To, ni kaŋ go ga kabe daŋ ga waybora fafo di. Ni kaŋ go ga kabe daŋ ga waybora waano gaahamo di. Irkoy hamburkumay fo no ga to ni se, ni ma lambu wayboro waano ga, da ni alhaalo ma jaŋ ga bare. Irkoy hamburu fo, bi fo da war go ga di, ay ga tama si bay, Yahuday no wala coci ize yaŋ no wala binde Shiyey no, i go ga daŋ mate kaŋ a go ga ŋwana te nd'a. Wo-din dumi no war ga ba a ma te. A go ga te waybora se Rukiya, kabe daŋ waybora fafey ra. Subhanallah. Man no araŋ go ga koy Irkoy se? Wallahi, da day Irkoy te araŋ se Rukiya, war si faham a se. Irkoy se, war go ga alsilaamey haawandi. War go ga alsilaama hanney haawandi, zama war wo ba fo da haawi. Hala day war ba fo da haawi, to, war goyo kaŋ araŋ go ga te, Irkoy se, wa naŋ. Wa naŋ ga kay araŋ wandey ga, war ma fay da wande waaney. Ɲa fo se ne, hala ya-cine wo no, hala ya-cine kaŋ araŋ go ga te wo, nga no, mate ga ne a se, lotikorey mo go ga te, est-ce que borey ga kwaari? Borey ga kwaari, borey si a kwaari. To, iri ma hamburu Irkoy. Ne wo no, ɲa fo sinay, iri ga gaayi, insha Allah, iri ga ŋwaaray Irkoy subhanahu wa ta'ala ga, a ma iri cabe suba wane goray 166. Ya rabbal alamin. كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا، لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة، وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا، إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا، يا أبت إني قد جاءني من العلم. العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك.